may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Pudno ka day, tibag mangag ko asayang gusang anak kaw. Anya asayang gusang nanang? Sugalan ka no magayam tinegosyo da na umi akalugaran tayaw. Ay nawaw, sugalan. Asino mo tinakangagan nyo iti dayta nanang? Iso nga raw ti agdinamag dito'y lugar tayaw. Restaurant ka no dayjay nanang, da kayukit dimot. Saan ka pa'y asigurado iti ibagbagam mo? Sikat ti kapitana dito'y lugar tayaw. Iso arumbang laeng Ay nga. nanang, restaurant nga ro dayjay, anya kayo laki din aya. Dagiti kalugaran tayo amismaw ti mangibagbaga sugalan dayjay. Restaurant dayjay kunak lang nga ro dun. Ipilit yu pa'y laeng mat asugalan. Una yun aya, di kay makaaw-awat mat nanang. Naa, apay ang makaungat ka ngay. Agsal salud-sudak laeng may. Kasano kat dagulit kayo mat, at dala nang agyo, patsyan nyo mat ladagosan. Nananay, aglibas ka manon si ka Roger. Ada kayo kayon dita, nanang. Anyat aramidan nyo dita. Di mo makita aya. Ay kwa, nanang. Sa dino ti papanam Iti ente gayem ko, nanang. Da kayo git dimat. Sa dino manon ti papanan nyo iti gayem mo. Di ka mo't matatao dito'y balay. Awan mo't lang aramidak dito, oy. Di ka kidi manggad mo. Adda nga rod na patig apag namin, nanang. Ay nawaw na patig ko nam ngam di mo ngarud maibaga no sa dino. Basta da. Saan mo ta masapul ang maamuan nyo? Inton kwan, agsapan tumanan ti panagawid mo. Di bali ata sa anak mo tin nga ubing. Kabailak ti bagik, nanang. Orayan niya nga oras nga gawid ak. Agpudno ka man kanyak si ka Roger. Iti sugalan ni Naomi manan ti papananyaw, anya. Nagadulagi da sa ludsod yun na ya. Sige, nagrubuat ako. Hello, Kapitana. Sa dino tayan mo itanaw me, Adaak dito'y balay, apay ka day. masapul nga agsagana kayo. Ay nawaw, anyat kayat mo asawan? Agsagana kayo, taag dinamag dito'y lugar tayo asugalan ti negosyo yu. Anya? Naskan nga agsagana kayo, taamangan no at daag surprise visit. Anya ti ibagbaga dagiti tattao aya. Agsal saludsod da nga rod kanya. Ngam di ka madanagan, ta restaurant timbaga kadakwada. Uray ni nanang, dagulitan nakmuteng. Okay, di ka madanagan. Everything is under control. Sige, aramidan nyo mat nga rod ti kabaalan nyo ha. Tanumadoktalan dati pudno, nalpas tayon. Wan, kas na ko nakitayan, everything is under control. Aramidon mi ti kabaalan may. Aramidon nyo mati pagrabangan nyo, iti kasta awan ti rumso aparikaut. Nanang, pautangan nakman. Na, pangalaak kumangay iti ipautang kukun ka. Alakit din, nanang. Amok nga da iduldulin nyo akwarta dita. An-anom nga minti kwartaya. Naabak nga rod idirabi Kasapulak man ti pagpuunan. No kasta, nakisugal ka manan iti ayan danaw me. Ha? Di kagliba, taamok asaan apud no apanganan dayjay. Ni nanang mo't. Ayawan mo nanak ko, naulaw kamutin iti sugal. Dadaulam kit din ti biyag mo, gapulaang iti dayta sugal. Pautangan nakit din, nanang. Sayang ti oras Anyat amo tayo. Amangan no ita arabi imot ti panagsurtek. No mapasamak na ita, awan sa bali ama iranod no di da kayo mutlaang. Kasano no maabak ka, di sayang manan ti kwarta. Amo ka din ni kapitana ti may papan iti sugalan danaw me, maray. Pudno nga raw ti agwarwaras adamag, Mari Ismay. Talaga asugalan dayjay? Wun maray, isumot ti papapanan ni Roger nga anak ko. Ay nawaw, sugalan mo lagayam. Ulbud dayjay a babae.
Nupod no a restaurant dayjay. Apay nga rod nga ado ti mangibagbaga asugalan kanaw. Wan nga raw, sa anak pa'y ngamin anap-napan ijay ka. Uray siyak mo't mare. Dakkel siguro at ibingay dagiti opisyal dito'y lugar tayo iso akasta. Maiparit ka no ti sugal. Ngam addalat tamot ka di dagiti gambling dens ama kuna. Kasaritak tumanan ti anak ko maray. Wen mare, ibagam ama pandangamin kitaan tapno ang muda mo't. Tapno aksyonan damo laeng ah. Wan maray, kasta ti aramida. Kung naktumat, agswerte kita arabi. Agawid kan? Aywan tata. Agawid akon. Ay, mabit man lang, Roger. Apay ka diya. Ti balatok ngay. Ha? Dakkel ti pangabak mo itay kay. Mangibingay kami ta. Di mo bukudan ti grasya. Saan mabalin, kasta ka panunuta man niya. Ibot kami gayam no kasta. Apay nga ibagam nga imo, tak. Musikamot ti mga bakit sa anak mo ta dumawdawat kang ka. Uray piso. Ah! Apay ka. Apay, dumanog ka eh. Day, ti mo ti para kin ka. Nya, lumaban ka. Naturad ka. Saan na yan? Sige, lumaban ka! Wen, umayan. Asino ti mawag? Dagiti tanod kan kagawad nanang. Ay nawaw, anyat na pasamak aya. Nagaapada ka no iti ayan danaw mi. Asino ti nag-aapa? Da Roger ka no. Mapanak man tamapan ko ida kitaan. Kabaalam nga raw ti aganawa. Basta mapanak nanang. Saan mo't amabalin abaybay ak dagiti tanod kan kagawad ko. No daduma kat saan nga agbutang dagiti kalugaran tayo kadakwada. Agan-anad ka nga raw di jay. Wen nanang, amok daytan. Saan amasapol apalagi panak ta amok ter aramida. Mangibabayin kalaunay si ka Roger. Itian niya aga po adanugam ni tatam imong. Ay nawo, iso mo tinagirugi nanang. Iso tim mo na. Bimalasak lang mo. Panagkunam ka day kat nasaya at tikas jay nga inarabid mo. Ni nanang mo. Self-defense lang tinaramid ko niya. Day tasugal ti pag-aapaan niya. Ha, naimbag kumamat no bumaknang kayo. Saan mo't nga rog? Nangamakak itirabiin nanang. Manungay, 5,000 only. 5,000 lang. No panunutem ang nasayaat. Kat dakdakkel pa'y tinaabakan ka. Ngam ti inabak mo idirabi eh. Lugi ka latamo. Tinapatag kat napadasak mo tinangabak nanang. Ay, jak amukan ka, Roger. Naimbag abigat mo, mare. Nay, si kamot gayam imong. Sumrag ka ah. Nagyamanak, mare. Ada ni Roger. Nakaturog pa'y laeng. Adda masapol mo kan kwa na. Kaya't kulaing tagkid daw iti pamakawan ken kwa na, mare. Basol ko nga beng. No apay anagapa kami iti dayjay arabi eh. Day taas sugal ti pakadadaulan ti biyagyo kunak tumag. Huwin nga raw. Namin ano adaras matan anaabakak ijay. Aywan gayam, pinitsura nyo kuma at isugalan ni Naomi. Anya? Ibagbagada ngamin a restaurant kano dayjay. Palusod na lang dayjay kapsat. Sa restaurant dayjay. Sugalan ka day. No may papanmot iti ebidensya. Awan, ti video no litrato. Tabawal ti agsilpon na da kami ijay. Anya? Amok ata ijay matayuyang ko. Amaw nagiti masiknan ti may papan iti dayjay sugalan kapsat. Agin ti di amaw na lang. Dakil siguro ti kickback amal-alad ah. Kunak tumag. Mala, mabitla ang tariingak ni Roger. Tapno makapagsarita kayo adwa. Anyat masapul yo. Kaya't kulaing ti personal nga agkid daw iti pamakawan ken ka. Pasensya kan iti naaramid ko. Bidot ko dayjay baraw. Awanan day jay kanya. Pudno ka day. Napakawan na kon baraw. Wen, napakawan kan tata. Ay, agyaman aklaunay no kasta. Kumusta si sugalan ni Naomi? Diyak man naman. Amang nagmulta dagi jay. Babati ka. Uray illegal. No adda dagiti masiknan amang protekta kadakwada. Talaga anarigat akalabanan. Nakaawag ka mat. Makaparurod dagiti nagsusugal idi na minsan arabi eh.
Apay ka, day? Una, ta-viral matin tinigosyong gapu kadakwada. Anya? Nagado ti kumontra kada tayo. Ado dagiti content creators amang ipupos asugalan dayjay. Ay, una yan. Apay ang makibiyang matdagita? Sigurado nga adda imbestiga. Isungag sagana tayo. Wan, adamat kit di props mi ditoy. Nasaya at matngarod no kas na. Saan amabalin ama amuan da asugalan dayta? Kasigurado ama ibabain ti barangay tayo. Wan, di ka madanagan, ta saan ko nga ipalubos ang mapasamak dayta. Anya ti pudno ang napasamak, imong, nadamak ko ang nagaapa kayo idi napalabas nga aldaw. Gapu iti sugal, kabsat. Nukasta, pudno tinadamag kaw, sugalan dayjay, When mate, kunak tumay. saan may tapod no restaurant when no snack house dayjay, kabsat? Rason dalaang dayjay. Amaw lagi ti masignan. Ngamjak amaw no nyat aramidin ta. Una yan ti kastoy ang mapaspasamak. Kasaritam ti anak mo, kabsat. Iso ti kapitana dito lugar tayo. Addaan mo na dayjay. Agul-uli maglang. Tunggal sa ludsudak kat restaurant kuna na nga main. Agin di mo, may tamay sa. Da siguro bingay da. Iso nagbalinda a bulsek. Amaw, anak kaw, saan ang maiparbang nga agbalin ka abulsak iti mapaspasamak dito'y barangay tayaw. Ay nawaw, apay ka di ayananang. Ipilit yu a restaurant ti negosyo ni Naumay, ngam saan magayam apud naw. Asino tinangibaga kada kayo, nanang? Asino kumapay, dagiti kalugaran tayo nga agsugsugal ijay Anya? Apay, ada ka diit itadda abingay maw, iso akas taunay ti panangisakit maw, nga uray no illegal mo't yar aramiden da. Ay awan ah. No kasta nga raw, aramidam ti maiparbang. Di mo kanunungan ti dakas nga aramid da. Di yung ibaga restaurant ti negosyo da. No ti pudno kat sugalan magayam. Kilo ti kasta nga aramid ti may nga opisyal anak kaw. Nagadulakit din nga ibagbagayo, nanang. Agawa ang ti sumurek ta mga no aday makakita kang kakapitana. Napatagti bagakin ka, Naomi. Anya day ta aya. Adda agimbestiga si kang. Amo kun ti maipapan iti day ta abanag. Kasano nga rodon dayta? Saan amabalin ang mairaman na? Di ka madanagan, tagimatang kami iti props. Props? Wan, sakbay nga da umay aginspeksyon, mairwar dagijay, iti kasta kat panunutan dagiti tao a restaurant dayjay. Nakasaritam ka di dagiti masaknan? Dagiti aginspection? Nalpasan Adda ti amok nga agtrabaho iji munisipyo. Isu nga awan nga rut ti pagdanagam. Awan pagdanagan tayo, tanalakalaang amalusutan dayta, no adda kwarta. Asino dagijay limabas? Dagitag inspeksyon ni tayo da Naomi, nanang. Nasaya at mat no adda mapan mangkita iti sugalanda. Illegal mo ti kasjeng aramidin da. Ngam sigurado ang nakaset up dagijay, nanang. Nay, anyat kayat mo asawan. Nubak nang ka. No da kwartam. Mabayadan tilintag, nanang. Anya? Amo ko, no anya ti resulta da itang inspeksyon. Ado dagiti content creators amang panagnak asugalan dayjay. Aduda. Ngam kasano amatiliw dagiti illegal ti aramid na. No adda tinangato at tao amang protector kadakwada. Ay, sapay la kumata saan ang mapasamak ti mapampanunot mo, anak ko. Sapay la kumata rumwar ti pudno. Nakita ti report dagiti pulis. Kat apay akas jay, kapitana. Ay, kwa. Ay na kapitana. Amaw, no anya ti pudno tay jay ti ayuyang ko. No anya ti in-report dagiti masaknan. Iso dayjayon. Amo yung mit asugalan day jay. Apay di yu aksyonan. Anya ngay ti maaramid ko dita. Bayan tayo dagiti masaknan ang mga ramid iti trabaho da. Narigat ngagpaiso tagtalik kada kayong opisyal. Amaw nga amom asugalan day jay. Agul ulimag kayo lang ngamin. Manaw timbayad na kada kayo ay kapitana. Ay nasaan asyak ti pagsasawam? Tasyaklat ta ti kapitana ditoy. Wen, si Kamet ngamin. Makapakatawa lang. Tanagbalin kayo mo't abulsikan. Roger,
Nakitam ti report dagiti nag-imbestiga. Nabasa kong data. Restaurant ka no, mat. Makapakatawa ba? Luklukun da tayo. Kat amu tayo tipod na. Nakunampay data. May samot da kita masaknan. Isu damit laing ti numero 1 amang lablabsing itilintag. Nakunampay. Adaw kadag iti kalugaran tayo ti makamoy ti pudnaw. Uy nga raw. At dapat na ipos a video kin litrato. Madlaw asugalan day day. Ngam no api akas day karo ti resulta ti inspeksyon da. Dakil siguro ti bayad da. Nagadumatan ti ipupos dagitoy a content creators kuno. Apay ka, day. Kunaklakit din nun alpasan ti issue iti dayta sugalan. Anyat ko na. Ah, ay iko na nang restaurant ko na kuma. Di ka naglibak, tanang ikaw. Amok nga amom ti agpaysaw. Ngam apay nga agul ulimak ka. Saan mo't ananang? Dakayukit di mo't. Amaw dagiti tattao ti pudnaw, anak ko. Saan nyo ang mailibak day ta? Tadagiti nakisugsugal amismaw ti mangibagbaga asugalan day jay. Adda kada kayo day tananang. Awanan, katkatawaan da kayon dagiti kalugaran tayaw. Ayawan bibiyang ko. Ali agbalin kamit abulsak. Day tanto ti pakadadailam dito'y lugar tayaw kunak tumay. Adda di tananang. Anya ngay ti maaramida. Saan pa'y anala daw ti amen? Aramidem ti maiparbeng anak ko. Saan kumaada kayo nga opisyal ti numero 1 amang labsing itilintag. Takasano nga agtalak dagiti kalugaran tayo no kasta ti aramid yaw. Ha? Saan abulsak dagita at tao anak ko. Adamot ti matakan lapayag da. Ammo da ti mapaspasamak iti aglawlaw da. Saan nyo ida kontrolado? Isu apa nga asem, ta ilintag mo ti kamaling aramid mau. Ikam iti leksyon da di anaw may. Ay, nawaw! Daytoy ket may samanen a palagip kada tayo. Apilyan tayo kumati agaramid iti nasayaat. Kang runaan iti amin, surutan tayo tinalintag adalan. Aramiden tayo dagiti bambanag a makaayo iti imatang ti Apo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.